Dukeneye indongozi iba akarorero. Indongozi y'ukuri rero ni akarorero, ni cirore abenegihugu birabamwo. Niwaba uri buramatari ukaba ata kintu na kimwe ufise wokwerekana c'akarorero ngo bakwigane, ubwo buramatari uzomaramwo igihe urume rumara. Utegerezwa gukora uba akarorero. Ntuzoja kwirukana abari kwirigara nawe wirirwa kwirigara, bagusaga kuri kontwari uri mwirigara, none uzobankira gute ubabwire ko ari binebwe nawe uri kinebwe? Utegerezwa rero kwerekana ico bokwaburako uba icirore birabamwo. Nico gituma umurongozi wese ajejwe intwaro ategerezwa kumva ko abenegihugu bose bazinanye, akibona. Turashaka yuko ubu dukora turi mu runani, abarongowe be n'indongozi bose bari kumwe. Nico gituma rero nitwaba twari twaramenyereye yuko ubu tugiye kurya ivy'igihugu twicaye, tube turiga guhindura ingendo, tumenye yuko turi abasuku. Indongozi niwe yerekana umwonga uhuma n'udahuma. Hariho ibibazo vyinshi mpora mbona mu benegihugu basigaye bameze nk'intama zitagira umwungere. Mwebwe ndongozi mujejwe kwerekana umwonga udahuma. Hariho abahungabanya umutekano w'abandi, nimwe mubijejwe kugira ngo mugwanye abo bose bohungabaniza umutekano w'abandi, kugira ngo tuje ku bikorwa twese dufise umutima mu nda. Mwebwe ndongozi nimwe mujejwe kugwanya akarenganyo. Abarundi barangana mu vy'igihugu vyose, none ko bangana mu vy'igihugu cose bategerezwa gutunganirizwa kumwe. Muri ivyo bikorwa rero mwebwe mujejwe intwaro, cane cane buramatari, urafise ibishigikizo bigushigikira muri uwo mugambi. Abo bose bagira ibintu bishobora kwiyononera ubuzima bwabo canke ubw'abenegihugu, turafise inzego z'umutekano. Abo bari barongoye inzego z'umutekano mu ntara ni ibishigikizo vya buramatari. Mubimenye abari ngaha, ni mwebwe buramatari yikorako iyo ariko aratunganiza abenegihugu kugira ngo batunganigwe. Mwebwe mujejwe ubutungane, ni mwebwe bishigikizo vya buramatari kugira ngo amatata ari hagati y'abenegihugu mushobore kuyatatura atangorane zibaye. Rero mwebwe bacamanza, mwebwe mujejwe umutekano, mukumva buramatari aje kubabwira ati ngaha haragahaze abenegihugu ntibamerewe neza, mubategere. Abacamanza ntibakunda kuvuga ngo bubinjiriye, muga guhamagara umukuru wa sentare ukamubwira uti ngaha bariko bambwira imanza za ngondagonde, abenegihugu ntibagihema birirwa mu bucamanza gusa bunguruza basubira. Ntivyari vyiza ko hari urubanza ruva mu ntara ngo rugiye muri sentare y'iyungururizo. Umukuru wa sentare, gerageza rero ufashe buramatari kugira ngo abenegihugu bareke kuguma bazembagira, kuko umucamanza wo mwiyungururizo n'umucamanza atangura bose n'abacamanza. Kubera iki mutabihereza hasi kugira abenegihugu baronke umwanya wo gukora ibikorwa vyabo? Mwebwe mujejwe umutekano no kurereka ntihagire abaza barononera abandi. Buramatari eja kwikozeko akavuga ati hariho abantu hari abaguma bononera abandi, hariho abonona imirima biba. Umenye ujejwe umutekano ko atazoba kwinjiriye, ahubwo mugiye gukorana kugira abenegihugu mubumvirize, mutore umuti w'ibibazo vyose bafise. Buramatari ajejwe guhanura, mugabo ajejwe no guhana. Nico gituma izo nzego z'umutekano n'iz'ubutungane ziri muri iyo ntara yiwe, kuko hari abigira ibiro biteze nabo baba bakwiye gusubizwa hasi. Nitwe dushaka kugira leta mvyeyi, uburongozi buvyeyi, nuko twomenya ko uburongozi bw'igihugu butigera burana n'abenegihugu, ahubwo burabatunganiriza. Hariho ibintu nama mbona ngo ngiye kuburanya leta. Uburanya leta gute kandi nawe uyirimwo? Ahubwo indongozi nizigutunganirize. Buramatari navyumve yuko ategerezwa gukora ibishoboka vyose kugira ngo umwenegihugu bamutunganirize. Ntituze twumve umwenegihugu ariko aburana n'inzego za leta. Uwurongoye urwo rwego aba yahemutse. Ikindi mwomenya rero nibiraba cane cane buramatari. Buramatari ni icariho c'umukuru w'igihugu mu ntara. Umukuru w'igihugu murabona ntiyo hatambikiza hose, hategereza kuba icariho ciwe mu ntara. Mugana buramatari arafise nawe icariho ciwe mw'ikomine, musitanteri. Musitanteri nawe arafise icariho ciwe mw'izone, ni umushefu de zone. Chef de zone arafise icariho ciwe ku mutumba. Umukuru w'umutumba nawe afise icariho ciwe mu gacimbiri. Umukuru w'agacimbiri arafise icariho ciwe nyumba kumi. Abo bose rero ni ukumva yuko dukorana mu runani.